Les soirées de Clinchamp sont mortelles, ténébreuses, désolantes, vides, sinistres. Autrement dit, pleines de rêves sombres, égayées de brumes lugubres, peuplées d'ombres lourdes comme des pierres. Tout ce qu'il faut pour inspirer des pensées grises, des sentiments mornes, des chants d'ara. Cependant, des spectres illuminent cette obscurité, des clartés venues de ciels étranges, des flammes issues de terres lointaines, des lueurs sorties d'une autre nuit. Pour les percevoir, il faut ouvrir ses portes intérieures, élargir ses vues mentales, et prendre de la hauteur. L'âme sensible, tel un œil affiné, reçoit cette lumière et s'en nourrit. Se perdre au milieu de cette misère nocturne où, au premier abord, rien d'autre ne se manifeste que le silence, le noir et l'inertie, c'est plonger dans un gouffre, se noyer dans le néant, s'immoler dans un océan d'ennui. Les éveillés ne s'arrêtent pas à cette première impression et assez vite se laissent emporter par des ailes mystérieuses vers des horizons inconnus. En effet, il existe un royaume de légèreté par-delà les apparences brutes, épaisses, ternes de ce village, d'hommes en troupeau et de bestiaux en pâture. Si bien que, depuis la vision pénétrante du voyageur initié, les heures de désespoir sous ces nues pesantes sont en réalité de véritables féeries, à condition de regarder les choses plus loin, plus haut, plus finement qu'à l'ordinaire. Cet effort de l'âme pour quitter le sol semble néanmoins plus difficile à fournir pour les habitants habitués à la boue, encore trop proches de leurs pieds. Ils ressemblent plus aux bovins qu'aux oiseaux. Ce que l'être éclairé voit briller en ce pays de lourdeaux, derrière ces porteurs de fagots, au-dessus de ces bêtes à sabots, c'est le soleil glacé de la lyre, une neige éternelle sur un tapis de bouse. Alors, sur le champêtre désastre se lève l'astre idéal, et sur la pathétique campagne retentit la poétique trompette. À travers le prisme du barde, le clocher si banal devient flèche aérienne. Les champs aux sillons prosaïques se changent en des étendues semées de prodiges. Les bois remplis de solitude apparaissent comme les refuges de tous les songes. Les chemins de platitude se transforment en autant de promesses de découverte. Pour l'adepte de la joie austère, l'histoire de tristesse sont des sommets de pure beauté. Bref, aux yeux de l'esthète, sur cet ancestral plancher des vaches, plus un fardeau ne pèse. Alors c'était mon 45e texte sur Clinchamp.